Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini di hari Kamis malam ya, tanggal 8 Juli 2021. Ini ada masnya nyasar dari Pati mas ya, depan patung kuda kota nih, sebelum perbatasan kota masuk ke desa, cari yang jualan mesin air manis. Alhamdulillah sampai di sini dan dapat penjual yang tepat ini ya. Aman mas, teko wajib mas, nganu tok baskom iki sing ketok karo mesine karo regulator biasanya ngono. Sing tak seteling kan kok ketok karo sing tak gulung. Oke, langsung kita tes ya. Ini posisi malam, sebentar lagi, setengah jam lagi nih sudah tanggal 9. Ini batuk 5 hari masih belum pulih. Bismillah. Ini mas, tangan kanan pegang korek otomatis ya mas. Buka ini buka ke kiri ya. Terus dikit aja. Napa? Terus dikit aja. Nganu mas, pokoke sak uripe. Oh, nggih. Nek wis mas kan tandaku ning kene mau. Iya. Kira-kira dibenoke sik semene. Oh, Nggih. Karo deloki hasil nganune. Deloki hasil air manise karo kok terkadang isi tabung mempengaruhi. Nek saged sampean nganu, feeling eling-eling gedine geni iki sepira. Nggih, kira-kira nek. Nggih, iki bengi-bengi ketok. Nggih, bengi kan ketok ning penak. Oke, kita putere. Kan si kosong ana iki. Iki mau pakai minyak goreng. Tujuan itu tujuan membuat cara menjar kadung cara kerake bekas-bekas iku diresiki gampang, langsung rontok. Nah, daripada sampean nggo tangan ya ini kan kangelan. Nah, carane iki ning tutupe ora ning jero. Nggih, tutup. Iki kok kanggo ngeleng-eleng didelok ning omah saged iki Mas. Wah, iya. Masa. Ketika ada sampean. Ndek nganune surure urung ketemu. Nah, mutas ae kita. 4 waktu. Iki gulane gede. Iki piye harus ben, Pak. Kelasnya di mari. Nek pertama Mas, nek tumpuk sing kosong iki akeh. Nek sampean isi secendok malah ndek ilang ora dadi apa-apa metu teko kene Mas. Nek akeh kan kok nyumpet. Nggih, sayang Mas. Soal TV gampang, misal kalau misalnya tandanya mas, gampang ya. Misalnya kok saya tebak, arahnya sih caranya kayak gini. Ini saya begini, ini ya saya tebak. Ini nambah, ini juga. Kalau kita cuma begini bisa, ini mereka satu sama dari komunikasi ya. Sama dari ngobrol mereka begini. Awalnya dia kalau seperti tak diri saya langsung balik no kalau dulu langsung dulu itu setelah kita karena bisa tuh kamu udah bisa kita teratur itu nyaman, bisa nonton kantor, bengkok orang, motor ke kanan salah, itu salah, jadi buku ke kiri, bukan, jadi misalnya di Rino, gue akhir dari air manis itu pengaruhnya nomor 7 cuaca. Soalnya dia orang kombonya kayak yang karakter itu
di los karo ya ono dari hilang ada sisa ini gawe ini menurut orang dari apa? Awan gampang. Ya, banget gampang. Sore-sore, biasanya juga kan sore-sore. Karena sebelum masuknya ke plastik, usahakan saya terakhir itu dari semuanya. Ya lah, semuanya, semuanya di awal. Ngobrolnya karo dicuro. Ini tepung beras ya, terus dia. Atau di luar ini waktu ini kali mesin ada dengan mas dalam pasti ya harus jatuh kan harus panen tenang ya mas ada sekarang ngomong-ngomong sekian kali buku mas sekian kali buku sekian kali buku itu bisa apa pengalamannya gini nyambungkan sisi jadi kontrol kita tahu Udokno Mas iki. Udokno niku ya angel nek belum dino. Carane suruh puter ke kanan. Suruh puter ke kanan. Sebelah. Kamerane tak ngene ya, tak adone ya kamerane ya. Kene ya. Nah, kamera tak korek kene. Oh, ketok kabeh, tak ngomong. Ben ketok. Iki kita puter. Ya jalan muter. Tambahnya siji kok sampean muter. Nah, itu Mas ya. Iya. Biasa saya demo waktu dia orang anu. Dia orang musuh sama musuh. Kalau kita minus sebentar ke kanan, nanti kita ke kanan. Karena enggak. Jadi itu aja kiri. Orang sang berbak. Ini ngapor misalnya.
biasanya kan mas pembeli nek ikhlas sih mesti ada. Karena uang kalian uang ada tadi di bawah mas. Itu orang kata-katanya. Itu mesti rongset. Jadi mesin rongset dua ini mas. Kalau masalah ada murah. Jadi nyangkut karena sekarang uang ini. Nanti dia mana sih nanti orang toko hijau kan kita mengenai hijau hijau yang menunggu tapi ya belum ikhlas ini kan kok hasilnya kalau begini kok berjalan lancar lu tahu apa ini jalan satu lagi ya satu lagi diajak jualan kota lagi mas ya. Angin mas angin. Suruh mas ya, suruh kita ke kanan, suruh kita ke kanan. Karena hidup ini, kita coba pulang mas. Sama angkat begini semua era orangnya anaknya ini kalau ditarik ini baru manusia nggak bisa satu karena bisa ya karena orang kemarin wes selesai apa sih terus nih ya soalnya itu kamera mana aja ini suara serak, ini mau tengah malam masih semangat ya. Ini tadi jajakan tanpa disengaja dan tanpa rencana, tanpa janjian. Dari pagi langsung jalan-jalan. Spontan, baru kenal Mas sudah nyampe di sini. Baru kenal Mas satu kali. Sudah kayak saudara. Sebenarnya nek ana acara konser ngono yo balik mung jalan lain. Sing dene dhewe kusuma misale. Nek sampean adole 10.000 era 10.000 plastik sak ngono wis. Iya, saya iki sampean. Juga plastik rong paksa. Kelingin ya. Nyekling sing budute sekeliling iki kan iki. Pikiran dia pas nyurung dia ra iso. Ada bisa ya, bilang Mana menolong malah kepelu meneh daripada diri. nah oleh Sibong era. Pasangan ya. Gini awan mangan ya. Corone nawi masih iki. Wis iso iki. Cara pengen ngomong kok kempes kan, tapi ra mungkin biasanya ana gunane iki dia langsung. Cepet. Kira. Iki iya. Oke, kira ini. Oh, di tanggo. Dari gua terus ini cekal pas ada nanya ini ya dodok kotak mati. Oh, dari cepet. Kok video. Oh iya. Lagi ketepet ya, karo puntiran gitu. Oke, kita lagi dari sini. Tak kasih tanda. Ini sudah sini pertama. Ada pertama itu. Ning kene Mas ya, ada ya. Sendelane. Masih. Kadang ning kene nek materi terakhir. Akhirnya sih. Materi, tapi pasti iki. Nek aku kerja ya rasa gabut nek wis kae ya. Aku bukti gabut kan. Nah, iki Jerman kira-kira. Kita 2 menit, sampai orang sing mesti sampai sing wis aku gledek dia mau gila. Kira aku gono pas saya.
Dari sini minyak mau ini. Ya, gampang mana? Ini lagi mas. Ini lagi. Kalau kuat. Ada di sini warna di ruangan. Warna kayak aku buat warna warna. Dia kalau di sini kan bisa saja. Karena depan ini Pak, bisa ini memang ini tidak sendiri mau. Cuci dulu satu dulu sebenarnya keset. Biasanya kalau minyak. Oh ini oke, ini hasilnya. Nah, mantap, masnya sangat puas mas ya. Nah, puas mantap dari padi. Ini mau dikemas-kemas, nanti langsung dibawa pulang. Oke. Tadi dibantu sama tetangga juga. Oke, ini mesinnya. Cukup sekian. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.